Hello, muntina um ka ngailut tah ka nam mipi teu sin nabonchauvin nikho pha. Tuni kho video diu chu ahile, keima imacha hilou pen, zero kikang gep tabang hijongle, nei ngailut le nei support na jal uva, YT community post a Q&A bol dinga, thudoh, doh nom nei chan nei hin doh uvin kati na a chun, tam hijongle mi 50 ho tabang in, doh nom na hin nei jeh uvin, nachung cheh uvin seijou lou kipa thu kahin phong kit in na. Hiche video hi bol jong kana bol kha poi, bol ding jong interest kanei poi na. Hijongle alou thei lou a chu hin bol ding kahi tan, ka video hi nom hen lang nom hijongle, apat na pat ajo chan gei nei na vetpi uvin lang, na vet talou jongle lungset tah in like, share, subscribe hi nei na bolpi tei dingin temna kahin nei masa e na. Tuhin, thudang ladang chu ana seibe talouvin Q&A chu ana pan pai jing ngal u hite. Amasapen a hi ana pan u tin na. Amasapen ahile Mary Lhouvum akiti in, ama in eihin doh nom chu ahile, ipi dinga nahiti hoi ham, Assam a nahung kha em, big fans from Assam ati in na. Henge sister, kei vang chu hoi kakisa, hoi kakisa lou vang, hoi kahoi lou vang chu kahe he na. Nangma mit mu ding da, nangma mit mu dungjuia hoi neisah jin, seijou lou kipa thu kahin phong kit e. Assam nahung kha em? Assam vang chu, amun chat vang chu kahung kha poi. Bangalore company natong a kache nauvin alampi vang kahin jot pai. Big fans from Assam. Kipa um val e na, sister, nahin ngailut jeh in. Tommy Soundboy. Tommy Soundboy, Hogogin Tommy Bobo hi na. Aman eihin doh nom chu ahile, doh nom kahou thou e bro. Akhatna chu ahile, nungah athao ol agong, anem ol asang, avom ol akang, ahoi ahoi lou. Chule YouTube nabolna a hi koin nahin support pen am? Nungah ahi tile, koi athao dei ding um ham na. Agong jong dei, agong jong dei, agong chiti kakisei le, agong val jong koiman dei pon tin, athao val jong koiman dei pon tin, kei kadei chu ahile, medium size kadei e na. Gong jong gong beh lou ding, thao jong thao behseh lou ding. Asang ol, anem ol, athao ol agong, anem ol, asang kati ding a chu na. Ei jong mi sang behseh kihi lou jeh chun, asang kadei e, numei asang kadei e. Ahoi ol, avom ol, avom lou chu na, avom ol akang chu na. Chuche ahile, ei, chubanga mi banga kikang talou jeh a chu na. Khonunga ding beh gagel ngai hi. Chea chu akang kadei e. Chule YouTube nahin bolna a hi koin nahin support pen em? YouTube kahin bolna a hi ka inkoten jong eihin support jing uvin, chujongle kaloi le kapai, kakhosung miten jong eihin support jing uve. Abana nache kit u hitin. Abana question hin dong hi ahile, Boithem Haokip. Aman eihin sei chu ahile, nahoi val e, hung machal jing o, full support. Kipa um e sister. Hatsi Khongsai. Ken vang doh di jong kahe hih e. Hung machal jing o, kahin support jing uve sopi. Kipa um thotho ve na. Nahin support jal in. Hemin Tuboi. Messi or Ronaldo, chuteni hi lhan ding pen jong kahe poi e, ani tua hi ka support na kibong e. Tongpu Kuki, aman eihin doh chu ahile, ipi lunggel nanei a YouTube nahin bol ham, chule ipi video ibol le nom nasah pen em? Chule ipi video a na view hoi pen em? Full support from Pi Molding. Kipa um e na. Ipi lunggel ti dan chu, chu YouTube kahin bol hi ahile, thanop jeh a kahin bol ti ding hitan tin na. 2021 a chu account hi kana kihon ahinla, video ho kana sem poi. 2022 ho, 23 ho a chu, hoitah a kahin bol pan bep ahin. Thanop jeh a kabol hi ti ding hitante, YouTube hi. Ipi video ibol le nom nasah pen em? Ipi video ibol le nom nasah pen em ti le, video tampi, content tampi um jongle, kei vang nom kasah pen chu mukbang bol toh vlogging bol hoi katha, nom kasah pen e. Imacha editing ho lut mo pen ahi na, chuteni ka nom kasah pen e. Chule ipi video a na view hoi pen em? Ka view hoi pen kati leng, Vampu le Kempu te kana bol lai chun ka view ho hoi lheh ji na. Hinla tua hi, YouTube ten aphal talou jeh u chun kabol tapoi. Tua hi gasei dinga view hoi pen hi thusuhsah lou hi ahi jing e. Full support from Pi Molding. Kipa um e Pi Molding te. Chunga kipa thu kahin seiyin. Aban nan che kit u tin, Aning Neisel. Nadongmanu min sei o. Hiche kadongnu min hi, dongma ho hi na, seilou ding kati ahitan ahinla. Tuchung i Q&A uva hi na, most requested question ahi jeh a chu seilou ding kati le, lamthei kasah lou jeh a chu kahin sei ding ahitan, ka inkoten jong asetna nana gel hih uvin lang. Min in doh jeh a chu kahin sei ahitan na, nei chapang bol val hih uvin. Kadongmanu min chu ahile, Vahneihoi ahi. Lhingnu Kipgen, Lhingnu Kipgen na, aman in doh nom chu ahi, aman in doh chu ahile, kum ijat nahi tam, chule Kipgen ho lah a ipi nahi ham. Henge, Kipgen ho lah a Khuplung ho kahin, kakum chu ahile, tukum August 13 a chu kum 20 kalhing chan e. Nemi or Jemhoi khat bou bou choose ding, okay. Rachel ho Khongsai. Nemi akhoh val in na, Jemhoi hi kalung asi jo e. Lhingcha Kuki, kin kahin mudan in mipha nahi ding kahe e nao, kahin kipapi mi jouse support thei, kin kahin doh nom chu. Khatna, khu nadalhah u ahitan, tuletua hi hoilai mun a, hoilai mun pen a na um ham. Ipi ti nakimanchah jiu ham. Pathen in naumpi jing u hen. Nangma, keima imacha hijongle na. Nangma mitmu dan a, mipha toh, mipha dan a kaum jeh in jong, keima kakisei dan a chu kipha hijongle na. Kaphat lou vang chu kei jong kakihet dih poi hijongle, nangma mitmu dan a pha neihin sah jeh, pha dinga neihin gel jeh in, kipa thu kahin sei kit e. Ken kipapi e mi jo, ken kahin doh nom chu khatna, khu nadalhah u ahitan, tuletua hi hoilai mun a pen a na um ham. Tua kaumna mun pen u ahile, Kangpokpi lang, Keithelmanbi KMC a, High School toma hi relief camp a kaum uve. Ipi ti nakimanchah jiu hinam. Kanu hin hotel neo khat abol in na, hiche a hi sum le pai neo neo kahol uva, hiche a hi kakimanchah chah u ahi keiho insung. Pathen in naumpi jing tauhen. Hinge sister kipa me nang. Pathen in naumpi jing tauhen. Abana nache kit u hitin, Chongneo Haokip. Kin kahin doh nom chu ahile, namin tah ipi ham, chule nakho min o ipi ham, na girlfriend nu min jong kahet nom e, love from Songpi Lamka. Kamin tah chu ahile, Lintinlal ahin na, Lintinlal Kipgen ho kahin, kakho min u chu ahile, Bungbal Khullen ahin, tua vang hi akihal lha tai e. Kadongmanu min chu ahile, Vahneihoi ahi e. Sikaro Kuki, Sikaro Kuki na, amani hin doh chu ahile, bro hung machal jing o, inge bro kakipah val e. Abana nache kit u hitin, Goulun Kuki. Sopi nang bangin kihoi le kati e. Kipa me na, hoi neisah jongle. Abana nache kit u hitin. Linthang, amani hin doh chu ahile. Bai school hung dong dong ji o. Bai. Kei banga school pon tho, kei pon tho rim dam na. Abana nache kit u hitin. Hauji Kuki. Hauji Kuki. Hoi nakisah tho em sopi. Ipi ti gasei ra. Ele e hoi kisah lou le ba koin hoi sah dam na. Hiche hi jing e. Seibe ding kahe poi na. Boikhoson Hangsin. Bai, how are you from? Letminlin Kipgen. Koi khu nop nasah pen em, chule ipi jeh a nop nasah ham. Gasei dinga chu, Langthang a dinga, Molnom khu khu nom kasah pen e na. Ajeh chu akho khu theng sat sat in, kivaipohna ho jong akitup in, jeh chu nom kasah e. Kopneo Singsong, amani hin doh chu ahile, bai kei kadoh nom chu ahile, insung mi ijat nahiu ham, Chule YouTube a phatchom dan chomcha khat nahin sei o bai. Love from Phai Pialthang. Mi insung mi hi kahiu le, pasal nga toh numei thum kahiuvin na. Kakigom uva, kanu le pa puma kakigom uva mi 10 kahiuve. YouTube phatchom dan hi ga kisei le, masanga chu YouTube kana bol masanga kei hi mi lah a jong kalha ngam pon, chujongle houin ho dunga Bible cha jong kasim ngam lou hin na, thina kana ngaito jing hin la, hiche YouTube kahin bol hi kaphatchompi ati ding ham. Mi lah a themkhat dinna jap jong kanei in, chujongle ham lang pao lang ga kisei le themkhat kafel dom in jong kakihe ne. Love from Pialthang. Kipa me na bro, nang hung machal jingin. Messi or Ronaldo bro? Kasei chu hitai na. Khentum kanei dih poi e, ania hi ka support jing e. Jeremy Kipgen family. Kum ijat nahi tam Len? Lekha ijat chan nasim tam? Insung aneo pen nahi ham? Nakho min ipi ham? Kakum chu ahile kum 20 ahin, lekha hi ahile tukum hi class 12 kasim in, insunga neo pen nahi ham? Henge, insunga dinga neo pen kahi e. Kakho min u chu ahile Bungbal Khullen ahi e. S Kipgen, S Kipgen. Hesat Kipgen kitin aman ahin doh chu ahile, nalhanmol uva Wills kivuina chu neihin musah, neihin vetsah thei ding ham mo? Bro, kakho hi kadalhah u na sot tan na, Meitei ten, Yehsan ten kakho hi halhah pi tauvin. Kakho tuchan geiya kanung jot thei nai pouve. Tracy Kuki. Kin kan doh nom chu, na girlfriend nu min ipi ham, chule koi kho ham? Chule ka u nu ahin na. Ka girlfriend nu min chu, eiho kasei ma banga chu, Vahneihoi chu ahi e. Abana na che kit u hitin. Lamkhonem Lhupheng. Kum ijat nahi tam, chule ipi naneh a nahi ti hoi ham? Kakihet poi, kum chu ahile kum 20 ahin na. Kei vang chu kahoi, kahoi lou vang chu kakihet poi, nangho hoi neisah le kipah jing e na. Seibe ding aum poi. Abana na che kit u hitin. Mirinal Burma, Burma, Burma hi pian. Na virgin nalai ham, bro? Hin sei teitei o. Ai, kacho. Virgin le virgin lou nati ham? Numei toh ding chang kakimu jou da dih e. Abana na che kit u hitin. Momoi Kipgen. Heo, school nakai nalai em? Nakai le class ijat nasim tam? Hoi kan sa e. School vang chu kakai nalai na. Tukum class 12 kasim e. Kaneo lai a hi lekha thip jih ti dam avel vel a na kisim le ikum toh te louva. I class hi tukum a hi class 12 hung kisim ham ham ahi na. Hoi kan sa e, kipah me na. Keiho hijongle hoi neisah jin na. Abana na che kit u hitin. Hegin Chongloi. Kei kan doh nom chu ahile, ipi ti iti kilo ham? Ipi ti ihi ti kilo ham? Hin sei in. Ipi dia, ipi naneh a nahoi ham? Bro da khatvei jan jan, khatvei jen jen hin sei ti o. Kei min in bro da. Kahe tahe na bro, ipi ti ba hiti kilo ham? Kei vang chu thingpan a sei dinga vang chu kahe he ipi ti ga sei ding. Eima ilim kivet le hoi kisa le, hoi kisa lou dam kasei thei na. Abana na che kit u hitin. Hoineo Kipgen, Hoineo Kipgen. Na um nau mun nom nasah hinam, na dam thei u hinam? Na kam fel in kahin pahcha lheh e, hung machal jing o. Henge, kipah me, sister. Kam na mun u hi, tu tadia hi, anom ti ding ahi jing e. Abana na che kit u hitin. Windy Kuki. Aman ahin doh chu ahile, na mel kamu le na o kajah jin, Kamo nuijat jat ji. Nuijat na thei jong chu kahi nang. Nei nuijat. Kijang le kipa um thotho ve na. Abana nache kit u hitin. Marlin. Ama nahin doh chu ahile, ken kahin doh nom chu ahile, ipi ti doctor title nana chan ham, hin hilchen o bro. Ita doctor kakai kha ham o, doctor title neina chansah kit uvin. Kahe pha he na chu lang he. Lunkhopao Haokip, ama nahin doh chu ahile. Phetvetna nakivet teng hoimo nakisah ji tho em? Kah le hoi kikisan tin, kah le hoimo kikisah tin, chuchu ei jing e na. Kah le hoi kakisah na, kah le hoimo kakisah e. Seibe ding aumpoi. Abana che kit u tin, Lunkhopao Haokip. Ama nahin doh chu ahile. Tua kasei kadoh doh chu ahitai na. Tua hi hile, Nono Diary kiti in, ama nahin doh chu ahile, Hi bro Lin, nadam jing hinam, ken kahin doh nom chu ahile, numei itobang nadei em, like, mi kang, mi vom, chule, jinei phat, phatna hi tengle, dan teng a na jinei di ham. Na jinei di nati ham or na kijam hon di ham? Thanks. Numei kadei chu, ahiva kana sei ma banga chu na. Numei chu agong jong, agong behseh jong kadei pon, athao behseh jong kadei pon, medium size kadei in. Mi kang, mi kang lou chu, akang ol avom chu ahile, akang kadei e. Ajeh chu ei kivom tah ahi na, akang kadei e. Dan thenga jinei ding vang chu hahsa in tin kei a dinga hin na. Ajeh chu dan thenga ga jinei ding kiti hi thil bei hilou hin na. Hijeh a chu, jolguh u hung hitei inte. Pipa me na. No, no. Abana na che kit u hitin. Zenia Khongsai. Ipi dia na hiti tot si nam? He ka chu. Kei jong ka kihet poi na. Tot jong ka tot si ni nam, tot jong ka tot si lou ham jong ka kihet poi, hijongle tot thim nei sah jin. Ka kipah e. Abana na che kit u hitin, Luminthang Kuki. Ama na hin doh chu ahile. Nang le nang hoi na kisah em, chule min na hoi e, ahin ti ji le ipi na gel ji em, mel hoi. Akah kah le, tia, hoi kikisah jin tin, akah kah le hoimo kikisah ji na. Na gel ji em, mel hoi, bro. Hoi nei sah jong le kipah thotho e na. Hoimo e, min na hoimo e ti sanga chu na hoi e ti le kipah tei hi na. Hoi jeh a chu hoi nei sah jin kipa thu kan sei. Abana na che kit u hitin. Boilun Tuboi, Kuki chapa, Tah chapa, VV. Ama na hin doh chu ahile. Ha ha ha. Leiset chunga jong vang hi, nitin mihem jong hi ajat jat a kibe jing e. YouTuber na hi dan ham, sopi. Scientist or love guru. Na doh nom nom o, na hin dong un, na ti jing un. Kare. Ipi kisei ram na. Hichu eima thanop, mihem thanopna lam pang pang ahin, hijeh a chu kei jong YouTuber langa hi, YouTube langa kana kipailut kha ahitai e. Seibe ding ma poi na bro. Gel thupi behseh ding ahipoi e. Abana na che kit u hitin Benjamin Kipgen. Ama na hin doh chu ahile na dongmanu number nin pe o. Na dei le inbox a hin sei na bro. Na hel ding vang, hel ding ahile vang chu na pe ponge. Apa Mang, Apa Mang, ama na hin doh chu ahile. Hoi na kisah le, hoi na kisah le. Hoi na kisah le, la khat hin request di hin sa o, jatam la a, lunglai koi pen hin sa o. Kei la lang mi jong kahi poi na. La jong asa sa an kasa thei poi hijongle. Chorus kahin sang. Jatam la a, lunglai koi pen, ka lungset pen, ka lung. Ka kivahal gam tai na, a lyrics ho jong. Nei na ngaidam uvo. Tua hile Dream Jack Girl, aman ahin doh chu ahile, ipi dinga hibanga seithem muhthem nahi ham mo bro? Na news simji ho khu kanui aja thei ji vale, video ho jong khu hoilai lai a nan meidoh ji ham? Hung machal jing o, love from Kukiland. Kipa me na. Ipi jong chu muhthem ding jong chu kahi ding ham na. Jongle nang mitmu, nang vetdan a muhthem a kam jeh in jong kipa um thotho, kipa thotho ve na. Video ho khu ahile, akah le Facebook in kala jin, akah le Instagram ho khun kala jin, atamjo a vang hi Insta ho khun kala ji e, love from Kukiland, hung machal jing o. Henge sister, kakipah vale. Sister ti re, brother ti ram. Ipi jongle na, aboi kipoi na. Abana nache kit u hitin, Thangminlen Kipgen. Ama hi koi ham, kei jong kahepoi, koi ham ama hi. Haopu Touthang, dongma nanei hitam Ulen, nakum ijat hitam, hoilai ho nahi ham? Dongma vang chu kanei tan na, kakum chu ahile, kum 20 kahi tan, kakhomin chu ahile, Bungbal Kholen ahin, tuchung kal a chun eisan ten eihalhahpi tauve. Valet Kipgen, bro, kum ijat mongmong nahi tam? Kum 20 kahi tai e bro. GF nanei em? Goulun Suntak, GF nanei em? Henge bro, GF kanei tai e. Kum ijat nahi tam? Kum 20 kahi tai e. Chi hile. Lam Hepi Them. Lam Hepi Them, Sitlhoupi Them hina. Aban hi ahile, Remrem, Remrem. Nagel thei ding le na number nin pe thei ding. Chuche le inbox langa chun kihou tau tin na. Aban hi hin tin. Tua hi question in dong u hile, Monkim Chongloi Kim, kiti in aman ahin doh chu ahile. Hello bro, hoilai ho nahi ham, chule tulai ipi nabol ji ham, lekha sim nahi nalai ham, chule ucha ijat nahiu ham, nang ijat chan a nahi ham, YouTube channel nahin bol lona ajeh in nahin sei thei ding ham, chule YouTube nabolna a kon ipi phatchomna neokhat beh hijongle nanei em? Nge. Kakho, kei kahile, Bungbal Kholen ho kahin, tua vang hi kakho chu eisan ten eihalhahpi tauve. Tua kabol pen hi ahile, lekha sim kahi nalai in, tua chu school ho, holiday ho hung kikilha teng le, natonga kiche ahilouva le, in a itia chu kimo um nilhum ji ahitai e. Ucha vang hi numei thum toh pasal nga kahiuvin, kanu le kapa puma hi mi 10 kahiuve. Chule YouTube kahin bol lona hi ahile, thanop jeh hi ti ding hitan tin na. 2021 a pat a chu phone kanei louva, chuti chu YouTube katha hung nom in, ka u te ho phone ho kan man man a, a chu kan bol bol le hichan gei hi kahung phah hithei hin, nangho jal hin, nai mai jouse hi nangho jal hin, hijeh chun nachung cheh uvin seijou lou kipa thu kahin phong kit e. YouTube nabolna a kon ipi phatchomna neokhat beh hijongle nanei em? Hinge YouTube kabol le kaphatchom mong mong e kati nom e. Ajeh chu masanga hi kei hi mipi lah ho dung function ho lah dunga lhangam lou mi kahin na. Chu YouTube ho kahin bolna a pat a chun, hitia mi lah a lhat ngamna thei kahin nei in, chujongle ham ho, pao ngamna jong kahin nei in. Chuna bana YouTube ma hi earning neocha cha, payment neocha cha ho kamu thei in na. Hiche hi jing e, YouTube kei a dinga phatchomna chu. Aban ahile, Mary Thik, kum ijat nahi tam? Kum 20 kahi tai e, sister. Palet Khongsai hi, hi bro, ken kan doh nom chu ahile, ex ijat nanei kha tam? Ex vang hi thum kanei kha in na. Chuchu hi jing e. Goji, hoi tri vo. Goji Haokip. Hi bro. Kan doh nom chu ex ijat nanei em? Aban a insunga mi upa nahi ham? Ahile mi naopa nahi, tutua hi dongma nanei tam le, nanei le na girlfriend nu te khu min hin sei o. Ex vang hi thum hei ni ham vang chu kahe tapoi na. Kahe tana chu thum a kahe in. Aban insunga mi upa vang kahi poi, mi naopa vang kahi in. Tua vang hi dongma chu kanei e. Ka dongmanu te khu min chu ahile, Support Meina ahi e. Aban ahile, Manggou, Manggungou Kipgen kiti in, aman hin doh ahile, dongma Dongmanu khu ijat chan nahi tam chule amin ipi ham? Kadongmanu khu thumna hi lina vang kahepoi na. Kadongmanu te khu min chu ahile Sapormeina ahi e. Tunia dinga question ho hichan hi kichai tan na. Hiche sang hoi jo le pha jo question Q&A nei bol kit theina diuvin. Keima imacha hilou pen hijongle neihin support jing uvin lang. Kei jong kajo chana video kahin sem jing diu. Khat le khat hiti chun kitosot jing ute ti chu tuni khoa i video uva hi kahin seidoh nom hin tin. Tunia dinga i video ibol nau hichan hitan lang na, seikhel seival kingaidam u hitin. Video thah kimu kit kahseuvin, nabonchauvin, ana damsel tauvin, kakipah e, hichan hitan.